Na tahuna ri wakalongo mai angava pali ne Mateu metengela keo Itali. Rihambi e Paulus turane huriki avoraka toranga. Rihambi na limane Yulius aubu na tara na wabinga ni gale atara na wabinga ne Kaiser Augustus. Meterike na anga tara iwalai na tanga e Andramitium. Anga ia iwakarike amakatulua ngetaparaki na makaroa na tambeke ne Asia. E Aristarkus abakovo Tesalonika na tambeke ne Macedonia iwalai turane Matiu. Na parava muri metembele o Sidon. E Julius irata kamumua e Paulus. Itakia nge vano nge matai ranga turana ringi matakaria. Muri mete pasi tala vonga o Sidon, mete nunu tambukoi na dahana bodu e Cyprus. Avuguna avilu ipori walai na ngalane Matiu. Mete padikundua dari na tambeke ne Silisia e Pampilia, mete mbele na tangandangi e Maira, na tambeke ne Lisia. Na tahuna mete mbele vonga, aumbu i masia anga o Alexandria nge lakeo Itali, lakea mete rike vona. Mete pasi tala vonga, mete nunu makanukanu na pravaranga, avuguna mete vagori avilu. Muri mete mbele tambukoi na tanga e Snidus. Avilu ipori walai munga, mete keri ni nunu lokuvonga vona ambala ia. Lakea mete palelea amapana anga, mete nunu na tambeke imalilo na bodu e Krit, tambukoi na ruprene Salmone. Lakea mete lokuvonga liu na tambeke tara na bodu. Mete nunu tambukoi na dagana bodu, mete vagori avilu. Muri mete mbele vona tanga ningale roakamumu. Itabukoi na tanga dagi e Lasea. Mete maradoi gateka. Lakea mete hori vonga na paravaranga, mete ndavea vilunge pasipuru. Palijuka mai pasipuru. Itabukoi ngane atahuna hale, ipolo ne Mateu vonga aparava ni peremu. Lake Paulusi gambia ne ria ani lugo itamaya. Amasia ani havai ne hita barai wakambela vuranga. Barai mambumbu anga, ivelua makatulua, ipasirie huriki. Pale aumbu yuka mai longo mai ai Paulus. Ira mai kunana ngavana matakari ne hurika nungu vore atahona anga. Aroa ia yuka mai kamumu na tahuna na malangia. Lake huriki lombo ringaru ni havai mai e Penix, aroa na bodu e Krit, rai ngalai ani rolona haro. Ria barari malaviriri, barari kapilogo vonga na tahuna na malangia. Avilu avala na utu. Na tahuna avilu ingalu walaitano, e gurika nungu bore rilugo itai malilo. Lakea rilalu rikia ni roka, rinunu tabukoi na lavu ne Krit. Pali yuka mai tabaka, avilu dangi pori walai meli na kurukuru na bodu. Avilu dangi ia ningalea tayava. Atayava ipulo laia anga ikeri ni nunu. Inunu tamoro lokovonga kunana iramaya vilu. Inaviri mia bodu kiroko e kauda na tahuna mi pasi lokovonga. Mi wakeri ni lalu rikia na anga posi, muri mi lalu rike visia, muri mi kolotatea anga. Rimangenge maringi heri nagini vorobike tambukoi na lavu ne siritis, lakeri lalu purua sel, avilu i wakanunu kunanea anga. Na parava muri atayava ipori gateka tambu, lakeri vuroki tala makatulua. Na tuluna parava ri vuroki tala amaka magalana anga. Na parava ikupo iuka ma mimataya garo ahanda, avuguna iratapile mia tayava. Ngane milugo ya lengene mia barami vurua. Na parava ikupo e bakovi yuka marikani, lake Paulusi pesirike na matani ria itamaya. Imunga mua baramulongo mai yau, yuka ma singi taroa e Krit bara simande kamumu kunana. Palingane ataki tora mua, muga tenono. Iuka tara ne mua nge vurua, anga kunana bari mapua. Baroko na rondo angelo na vure imbele nau. Ravure ya kavurukia, iaua virivona. Angelo itamaya. Paulus nagani mangenge, bara upesi na matane Kaiser nge pilikando yoe. Nani dodo na vure kunana e huriki ri havai turamu iuka maringi vurua. Imavonga mukiningao. Avuguna yau alugoya ni tana vure iwakalongo yau angelo vona baroko bara imbele mugoli. Palihita bara si korona dahana bodu tara. Narondo iravolo Apoloni va iritapili mavonga mia vilu na maravana dari e Adriatic. Na kuru rondo e hurika nungu vore ri luhoi tami tambukoi ni nunu dili na rombo. Lakia ri Ethiopia na ngutuna mota amaki mava. Ri voro purua, ri masia maravana ipuru na utu, amita iravulu va. Muri ratatambua, ri masia maravana ipuru na utu, amita iravulu tolu kunana. Ri mangenge manggembi momoa na rakaru anga, lakia ri voro puru muri na kuli ani roka iwa. Ri gatenono ri ndava hininge malaharere. Muru e hurika nungu vore ri ngaru niha. Ri vakatavore puru na dari aposi. Ri tamilalu ni voro puru ani roka na mapana anga. Pale Paulusi takia aumbu turane hurika nungu maheto vona. Re hurika nungu vore ngambare riga baramu vurua. Lake hurika nungu mageto ri palakudua mota ni kolotata posi vona ipasitala posi. Munga na hininge malaharere e Paulusi wakukuria ringi kani ranga makinikani itamaya. Na parava iravulu Apolona iwa na tahuna mundava atayava ge pasipuru yuka mamukani. Ngani ataki mua, mukani ranga makinikani baramungao. Ramu atakutaku yuka mange velu taralili na vuni mua. Itaki lombo angava ia, imbole ranga bret, ikavurkia vure na mataniria. Ikebe, ivakatubu nikani. Ani lugo ineria ikamumungane, lakia rikani. Ehuri kilombo ririke na anga ri ala 276. Ri marungane, ri vuroki tala na dari ama kangalesi na vit, gemaraga anga. Anga ikoro. Ehurika nungu vore ri mataruvia rombo na tahuna ipalala hini, pale ri masia maloku ivona lavu. Lakia ri ngaru ni wakanunua rikia vonga anga. Ri palakundu puru na utua makani roka. Ripunga vurokia mota ni kolotata ginelu nanga. Muri riturari rikia sel na mapa, tarengi nunu dili na lavu. Pali na tahuna rinunu lokuvonga, anga iheri na hini vorombike. Amapana anga ikoro, ikeri ni nunu, lakia mbukona dari irere tangua kulina anga, iwakatumbu ni mapua. Ehurika nungu mageto ri lugoi ni rembelake ehurika vorakato maringiha. Pali aumbu ne ria ikoi ni masia Paulus gemate, lake ikate kakari ria vona rambu taringi ratia. Lake iwakuke ehuriki ri huru kilala, ringi totala munga, ringi hurundili na lavu. Ehurikiranga, ringi tambuli langa na maka mavilana anga, ringi hurundili. Nanaro ia kunana ehuriki lombo ri maguri. Na taguna mi hurundili pali na lavu, ni wakalongo mia vona bodu ia ningale Malta. Ehuriki atahotanga ri ratakamumu wateka mia. Ri tangui mia, ri tunua kanono mihua, avuguna iwakatubu ni mboru avala ni malangangi. E Paulusi popoa ngalesi na kai itangurikia na kanono. Amata igataki agarena kanono, igatala, ikaratatea limana. Ehuriki atahotanga ri masia mata itavore na limane Paulus, lakia rivata ritamaya. Ambakovi e ambakovi ni rembelaki aviri. Yuka mai vuru anandari, pali avure nehita arana e ni pilekando, iko ia nge maguri. Pali e Paulusi puraki vurukia na limana mata, ivororikia na kanono, yuka mai vurea matana. Ehuriki atagotanga rindavea e Paulus nge vaki alimana, o nge mboru puru nge mate. Rindava ndava, iyuka mari masia taramaki nge mbele vona. Lakia ri paleleanga vaneria ritakia tai avure. Ambakovi dagi tarana bodu, arane Publius, itaoka malala vona tabukoi nagini mi hurudili vona. Itangui mia, lakia mi mande turana na parava itolu. Etamana ingiloa imagita na kiri, avuguna ironga kaina, ikoko pereo. Lake Paulus ingosia, iwasileki, irulanga limana vona, iwakamaguria. Muri ehuri kilombo na mbondu ri tulivalai na Paulus ehuri kiringiloa, iwakamaguriria. Rigambi tavula amakamaki nemia. Muri na tahuna tamingi malanga, E hurike atagotanga ri tonggo mia. Rihambi tavulane mia maka mahala, ribakarike amakamaki ni kani mingi kani lago na marawa.